Un día era mía y otra noche de él. Vivían una fantasía que no iba a poder ser. Tomé un arma y subí. Ellos no dormían en la 103. Se oía. Abrime mi vida, que no sé si ves quién vuelve por ti. No es la cocaína, no fue el ribotril, preciso. Abrime mi vida, que no sé si ves quién vuelve por ti. Ahora que está fría y ya no es de él, no existe un error de vida, porque la maté, no era mi mujer. No, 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 no. ¡Bravo! Grande, Mateo. Un lujo que nos estamos dando, ¿no? Qué lindo esto de tener conciertos acá vos para nosotros. Sí, vos. ¿no? No me Tendríamos canso. que empezar a pagar entrada nosotros, ¿no? Para venir. No me canso de repetirlo, no me canso de repetirlo. Otro gran tema. ¿Cómo es que se llama este, Mateo? Este es Asesinato en el Hotel. Me parecía. Este- O sea, tercer disco, tercer tema del CD. Sí, es un tema bastante intenso, desde lo que es la letra, la música y la ejecución. Ya vi, sí, que dice que mataste a una persona, todo. Sí, que la maté. Nosotros no vamos a decirle nada a nadie. No. No, ni digan dónde está enterrada. Contarles que antes de arrancar este segundo tema rompió una cuerda y sin embargo se las arregló para encarar de la mejor manera este tema. Salió muy bien. Muy bueno, mucha Muy bueno. polenta.